Pini tarikin ko ya po tarik re po me ceklo Pini tong sekot pen nitum labang so press meet mate media korti tumpan kacupanan kok alam ke la hello ke damtang tarik re hini arni James Hense pi alangli nilitum APSLC NGO satu maphan ason litum phan ki putot laso aphuthak alam si Pini karbiang longarat ke doan aphan pechini ji phansi labang so press meet phayik lo alam kala puyi gelo kedam tang parnisi tarik rehiniar ni inut angjir James Hense pi alangli mai phasi press meeting ni lo pang troxy bagamuni che hangsi press meet dolin lo alangli mai japon lo lapen thu alangli ganing ye lo pu helo APSLC NGO akehai James Hense lapen Tisso alang lituma phan arpu pen pisun etlo komal labang so arpu pen ke pisun ke polute James Hense pi kona ja kong pen lo je nitum NGO APSLC a president la pen secretary phan arpu ke pisun ji aja kong kona pen lo James Hense pi la ke nitum APSLC NGO long alang like aphuthak tabi alang like outside munit out of boundary of munit itu ma hem arlo munit kali le te ni tu ma hem arlo munit kali si ni tu ma president la pena secretary phan arpuna pasun pibu Pini karbiang long arat ki liu gali karbi tum da chini je kona ni pen ke bang si nang pangrum chom ama ake hai James Hense la pena ke hai Tisso dum phan arpu pasun tikang lake langdam lo pulutang te party mate organization pu asong anaki ong bong sita banglan mane kangnek mimi mate lasona akam ke claim clipping lang je non alangli ke claim ason dak thake claim ke je muni teman ta cibiri lo komen ta theklong olo je alangli phan ki puto dimi phan ki puto pila pulutang te alangli ke pudam de dona WKSA long president puselang li pulo di epi umpen ke dang mars tarik clear ni yo alangli phan Bikram long parke hai aphan ke aprang member do alangli sita member pen alangli phana bangke pasang kok lo pipo si pasang kok lo pulo tang tela daket tok la pulo la pen kado obe central committee du ching waisar lo je kedam tang litum APSLC NGO tum awareness program do lo di itu haplong dam lo la pen jiri kendeng dam lo pen sojong alangli methang tanang dun lo khala bang so program hut lasi alangli nang dun wek sitame hem nang le roga phi ajo ke to bang ke APSLC NGO go back kusinang to di la son sinang to abasi la bang ke alangli group long look lop lo khala sud hur chu hoilo sabso itu bang bong ta sabo che ma hoilo pulo te ko pilo ke klem nang po pulo tang te itu mai gen sedam lo pulo tang te tum dak bailo long do la dak bailo long dak tok la to litum bailo do la so bailo long itum tok elo je ni tum ta labang so constitution ke du kok lo matiti labang so penjong si komane karkan lo pulo tang te party against dam lo pulo tang te party pen action NG labang so do kok yo ni si alang li phana bangke kedam tang tarik clear ni di alang li phana bangke pisun tuk lo la hello lasi
ดีมีปัวบางแก APSLC กาลิปีนะบางนังเชพูดุนวอกเวบางสิฮัลสวาบิครอมปันหางดำเด็ดสิปาร์นิสิ Presiden akahai James Hense lar nang le Clemon pusi appointment pitet lo la sini lipu dami gala lo hai ki pia bang ta aphu sondo matha lo ne ke deng do bang ta sondo matha lo ne la gali sin dala la si alang li dimi Hense pia phani to langdam lo pulutang te kapin re mason lo lason ke nang claim dun derri lason pulutang te AWKSA phansi ni tum ke Pudam pigalam kali lo, itum ke alang itu aphuthak, ini penal itum ke, ni yenang kokko. Kalau nang yok don thap nang ni lo, asana lam nang yok don thap nang ni lo, alang ni metang WKSA kam ni yang kacik lemun isi poma.